Dewch gant mae presenoldeb Christ. Sad Croeso mawr a phrynam da chi ar Sul gyntaf o Hydref tymor y diolchgarwch. Mae rai o aelodau yn absennol oherwydd maen nhw'n aelodau o Gôr Caerdydd. Mae Côr Caerdydd yn perfformio'r offeren heno yn y Tabernacl yr Aes. A dyna maen nhw wedi mynd i ymarfer yn ystod y prynhawn. Mae'n oedfa gymyn a croeso unrhyw un sy'n caru Iesu Grist fod yn rhan ohono. A wedyn, Alun yn pregethu ar lyfr y pregethwr, a wedyn paned ar ôl yr oedfa i ni gael cymdeithasu. Nos o fori fydd cwrdd gweddi yma ac ar Zoom yma yn yr awr wedi 7. Croeso mawr i chi ymuno. Maen nhw'n canolbwyntio ar hyn o bryd ar lyfr Gweddio sy'n bywhau. Hwna thema arbennig o'n yw e. Bore di Mawrth, nos Fawrth, y diaconied yma am gwarter wedi 7. Dydd Mercher y gornel glid yn y Tabernacl. Catrin Joy, Caran a Ifan bydd yn cynrychioli'r eglwys a ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw. Nos Fercher, daliwch sylw cyfundeb De-ddwyrain Cymru yn cyfarfod yn Minnis Street. Cwrdd cwarter am hanner awr wedi 6 ac am hanner awr wedi 7 bydd anerchiad gan gweinidog Ministryd y Barchedig Owain Llyr Evans. Fe yw llywydd newydd yr undeb. A wedyn hyfryd clywed beth gan Owen i ddweud. Sul nesaf, bore cen am 10 yma am 3 y prynhawn. Mae'n sul arbennig, mae'n sul ni cyrddau mawr, cyrddau pregethu. Cyrddau mawr yn un arfer yn gweud bore yma. Dyna beth yn ni'n galw nhw gytre. Ond fi'n ni'n gwahodd Eglwysi Cymraeg y ddinas i ymuno gyda ni prynhawn Sul nesaf. Ac yn ystod y dydd, pwy well na cael cwmni Dr Cynan Llwyd, Prif Weithredwr Cytun a Diacon Ebenezer. Bydd Angor yn cyfarfod am 4 o'r gloch yn y Capel Bay Church yn Grangetown. So'r cylch yn cyfarfod dydd Mawrth nesaf, ond fe fydd nhw'n cyfarfod wythnos y dydd Mawrth am hanner awr wedi 10. Neu 3 beth yn fyr iawn. Yn gyntaf, diolch yn fawr i John a Bethan am agor i cartre bore ddo i gynnal bore coffi. A grŵp bach ymroddgar iawn yn trefnu'r Elisa yn eleni. A dadd gweld
cartre John a Bethan yn Orlawn. Cyfan mynd i'r llys Elisen. Am gwrdes i Bethan ba John bore yma. Oedd y dydd wedi dod mewn â 500 pint yn y lwyddiant arbennig. A hyfryd oedd cymdeithasu a blasu yr oll cacennau. Diolch yn fawr. Y llun nesaf hefyd, mae'n Sul y Sanau. Y gwaith ni'n ei gyda Gorlan Glyd, dan Ofal John, mae angen sanau ar y bobl sydd yn mynd yno. Mae'r gaeaf yn dod. A blwyddyn diwetha, oedd ymateb wych da chi. O'n i'n gweud bore yma mi rai fi mynd i Marks and Spencer i bannu sanau wrthos hyn. Wel, ysgofiwch chi, cyn dod a par o sanau. Sef rai nhw, ond nhw'n gobeithio bydd ddim twllen o'n nhw. Ond maen nhw'n mynd i gael ei ddefnyddio i bwrpas y digartref ac ati. A pythawnos i heddi bydd llanast yn y bore yn Ken. Ac yn ola hynny, da chi mynd nhw copi o'r llisen sydd wedi ymddangos heddi, mae werth i ddarllen. Diolch i bawb oedd wedi bod y Sul diwethaf lawr yn Angor, yn Bay Church, yn Grangetown, yn Corporation Road. Dyna gapel hardd i chi. Oedd y capel yn llawn. Bwrlwm y croeso yn arbennig. A beth o'n cwni'n galon i o gweld gymaint o rieni ifanc a phlant bach ac ysgol Sul oedd yn amlwg yn llwyddo. Oedd e'n wasanaeth i gomisiynu Gwilym Zeps a da oedd gael cwmni. Llawydd yr undeb o Wen Lleiad, Elena Rowlands, yw'r ysgrifennydd newydd yn undeb ni, a Sian Mainir sy'n ar ôl bwysig yn y gyfundeb De-ddwyrain Cymru. Oedd hi'n lwyddiant arbennig. Mae yna hadau wedi hau. A gobeithio bydd e'n dwi'n bendith ar ei ganfed. Oedd yna wefr yna, oedd yna ysbrydoliaeth yna. A diolch i bawb sydd wedi cyfrannu Fanc Bwyd Enfys Gobaith heddi. Ac wrth gwrs, mae'r cyfle hefyd â chi y Sul nesaf. A diolch i ti, dir, am ei carchu. Diolch am awr, Alun. Diolch yn fawr, Malcolm. Un neu ddau o lyniau o Angor, Prynhawn, dy Sul dwytha. A dwi eisiau diolch i bobl Ebenezer am eu cefnogaeth. O'na gynrychiolaeth ardderchog ohona ni yn y cyfarfod, yn cefnogi ac yn hyrwyddo ac yn dymuno bendith i'r cynllun cyffroes yma, yr ydan ni fel eglwys yn rhan ohono fo i'r dyfodol. O'n i'n hapus iawn o weld cymaint ohona ni yn Bay Church. A da ni'n gweddio dros Gwilym, bydd Duw yn bendithio i ymdrechion o dros y gwaith yn Angor. Dwi eisiau diolch hefyd i Tudur am y llusern, copi arbennig yn rhoi nifer o hanesion am yn bywyd ni, am myfyrdodau, a mae Tudur chwarae teg yn gweithio yn galed yn cywain yr wybodaeth i ysguboriaeth, dwi wedi mynd y Feiblaidd iawn, ei gyfrifiadur, a wedyn yn ei gosod nhw ar yn rhan ni. Diolch o galon iddo fo am y gwaith hwnnw hefo'r lluser. Wedyn dyna fo. Salm 103, ychydig adnodau. Fe wnaid bendithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd yno fe enw sanctaidd. Fe wnaid
Bendithia'r arglwydd a paid ag anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sydd yn gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel yr eryr. Gawn ni gydweddio. Dad Nefol, da ni'n ymuno gyda'r salmydd yn dy glodfori di, a wirioneddol yn dyfawrygu di mewn oedfa fel hon ar brynhawn dydd Sul. Nid i symud y meddyliau hynny sydd weithiau yn yn herlyd ni mewn gwasanaeth ac yn hatal ni rhag meddwl amdana ti, dy fawredd, dy holl alluogrwydd, dy berffeithrwydd, dy sblander fel Duw. Dy gariad yn yr arglwydd Iesu, yr iachawdwriaeth a'r trigaredd a'r maddeuant a'r heilioni rwyt yn ei ddangos ynddo ef. Cael yn dallu weithiau sylweddoli angen y byd a'n cymdeithas a cenedl y Cymru am newyddion da mewn dyddiau sydd yn aml yn dywyll, yn aml yn ddigalon i lawer o bobl. Ond yn y fan yma, da ni'n cael gafal yn herlau trysorau dy ras, wrth ddathlu gyda'n gilydd am oliannu denw glân. Boed dy fendith ar dy bobl ledled y byd ac yma yng Nghymru. Yn enw Iesu Grist. Amen. Remyn cynta, a mae hon yn annog ni, neu hwn, yr emyn hwn yn annog ni i addoli. Wel, dyma hyfryd fan i droi at Dduw, lle gall credadyn gwan gael nerth i fyw. Dewch i ni ganu yr emyn cyntaf. Darllenir y prynhawn yma o'r ail bennod o Lyfr y Pryderon.
Dywedais wrthyf fy hun, tir dy nawr, gad i ni brofi pleser am mwynhau fy hun, ond roedd hyn hefyd yn wargedd. Dywedais fod chwerthin yn ymfydrwy, ac nad oedd pleser yn dda i ddim. Ceisiais godi fy nghalon am hun, gan ofalu fy mod yn ymddwyn yn ddoeth, ac yn ffwyno ffwyner, nes i ni weld beth oedd yn dda i bobl i wneud gan y neb yn ystod cyfnod byr eu hoes. Gwneithim bethau mawr, adeiladaeth dau i mi fy hun, a phlannu gwylliannoedd. Gwneithim erddi a phersianau, a phlannu bob math ar foi o ffrwythau ymfyd. Gwneithim hefyd mynnu bod rhai ohonynt yn llwyni coed o'r tyfu. Prynais geithion yn ddynion a merched, ac roedd gennym weision wedi ei geni yn fy hun. Roedd gennym fwy o wartheg a defaid ac unrhyw un a ddion blaen yn Jerusalem. Cesbrais arian a cael, trysorau brenhinoedd a thaleithiau. Roedd gennym hefyd gan Rhondon a Chantoresau, a digonedd o ferched gorffen i ddifyru dynion. Deithim yn enwog ac yn fwy llwyddiannus nag unrhyw un a ddion blaen yn Jerusalem. Ac eto glynais wrthoedd Sineb. Nid oeddwn yn cadw draw o fi wrth unrhyw beth a chwedlychau y Llygaid, ac yn troi ymaith o fi wrth unrhyw bleser. Yn wir, yr oedd yn cael hawenydd yn y holl lafur, a hyn oedd yn haf am y holl waith. Yna, pan roes i edrych ar cyfan o maes ffynwylo, a llafur yn ddrechrau sy'n gyflawni, gwelwn nad oedd y cyfan ond gwagedd, ac ymlid gwynt, heb unrhyw elw dan yr haul. Yna, troes i edrych ar goethineb ac ar ymfydrwy a pholineb. Beth rhagor y gall y sawl a ddaw ar ôl y bren i wneud, nac sydd eisoes wedi ei wneud. Yna gwelais fod goethineb yn gwerthfawrocach nag ymfydrwy, fel y mae goleuni yn gwerthfawrocach na llywydrwch. Mae doeth a'i lygaid yn ei ben, ond mae ffôl yn rhodio'r y tywydrwch. Eto, can fi, mae un peth i tyned y ddau. Yna, dywedais wrthyf fy hun, yr un peth a ddigwydd i mi ac i'r ffôl. Pa enw a gafodd fod yn ddoeth? Yna dywedais, y mae hyn hefyd yn wargedd. Oherwydd ni chofir am byth am y doeth mwy na ffôl, ond fe anghofir am y naill a'r hall fel yr arddyddiau heibio. Yn wir, marw yma'r doeth fel y ffôl. Yna, deithir i gasau bywyd gan fod y cyfan sy'n digwydd dan yr hael yn achosi blinder i ni. Yn wir, y mae'r cyfan yn wargedd ac yn ymlid gwynt. Gweddiwn. Holl alluodd Dduw, ein crewr a'n cynhaliwr, Duw natat nwyddau ac ostynedig, canmolwm ac addolwm di. Diolchwn i ti am ein cynnal am cadw hyd yr awro. Derbyn i diolch am fwyd, dillad, cwmni, cartref ac i'w gweld pob dim. Diolchwn i ti am brynedigaeth y byd hwn drwy dy unig fab Iesu Grist, am fodlon gras ac am obaith gogoniant. Maddau ni ein pechodau. Cofiwn ein bawb sy'n dioddef heddiw. Y cleifion yn ysbytau'r gwlad. Cael nhw cartrefi nyrsio, eraill gartref ar ei hun bydd ei hun. Hwyl i desmwyd haf. Teimladadau'n drostyd i'w hyngeleddi. Cyflwynwn yn dau y gerdd y ddron, bawb sy'n trin a thrafod cleifion. Rho amynedd, tynerwch a doethineb, a'r wybodaeth ei bod hwy hefyd yn cyflawni rhan o waith rhyfeddol dy deyrnas. Cofiwn yn awr am fwy
un sy'n teimlo ddialog a diobaith. Sawl sy'n dioddef o gyflyrau iechyd meddwl a sy'n cael trafferth i'w ymdopi. Yr rhai mae bywyd yn fyryswch beichus a dyrus iddynt, yn gylega fwy. Gofynnwn am nerth i'r rhai sy'n gwneud hynny mewn gyrfa. Nyrsys, meddygon, gofalwyr, gweithwyr mewn ysbytai a meddygfeu, a rhai hynny sy'n helpu aelod o'r teulu sy'n hen, sal neu anadl. Gweddïw dros yr hen a'r methedig, yr ifanc a'r gwan, yr unig, y digartref, yr estron, y gwrthodedig gan gymdeithas. Cofiwn yn arbennig yn cynhal yma am bob un sydd yn derbyn triniaethau. Cofiwn yn enwedig am Rhian, Sian, Megan Griffiths, Megan Williams, Mair Evans, Iwan, Wyn, Emrys. Enyn yno yr awydd y cynorthwyo a gweithredoedd nid yn unig am wyddiau. Wedi'r storm, y deargryn, y tân a'r distawrwr llethol, yn dawelw yn awr i wrando arnat. O fyw, arwain a chynnal ni ar y ffordd, a lles dy deyrnas, trwy Iesu Grist ein Harddwyn. Amen.
Diolch i Gwenda am ddarllen yn ystyrlon a'n harwain ni mewn gweddi dros y cleifion y Sul yma. Bore yma mi oeddan ni yn lansio apel Ebenezer tuag at y Samariaid ar gyfer yr flwyddyn nesaf yma, 25-26. Dim ond rhan o'r gwasanaeth oedd hwnnw. A Bethan, a Liz De Caro, a Enfys Harding yn cymryd rhan. Ac felly yn swyddogol rwan, da ni fel eglwys yn cefnogi ac yn codi arian tuag at yr elusen honno. Dewch i ni ganu'r emyn nesaf. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau lles a thrist ei stad, a'r geiriau sydd yn dilyn. Ti'n gwybod, bod fi wedi bod efo gwynt yn y nwn llaw yma.
i'w rithro a'r lonydd wedi cael ac oedd yn rownd a trwy'r traffig mwyn gyrraedd yno. Da ni'n mynd i blygio dymus llyfr Pregethwr eto yma. Da ni'n glywed y darlleniad gan Gwynfa. A mae'n destun rhyfeddol o fi o hyn sydd yn gymwysedu llyfr Pregethwr. Ac o'n i'n dweud yn tro dwytha, swn i'n gyfrifol am canon yr Hen Testament. Swn i wedi cael golwg bryd ar llyfr y Pregethwr. Ond gan bod yr ysbryd glân wedi arwain pobl i ddod â'r canon at ei gilydd, mae'r ddau beth da ni gallu gwneud efo llyfr y Pregethwr. Unai anwybyddu fo, beidio mynd iddo fo beth a dweud mae'n gyfgelwch terfynol i fi a na ni'n cael golini, neu yn meddwl i da hwn. A mae yna ddarna fel hyn o beidio. Mae'n bwysig i ni ymaddlu oherwydd mae Duw yn siarad trwyddyn nhw yn y cyfnodau da ni yn byw. Ac fel ni wersi yn y darna, a dwi'n sicr o studio mwy ar lyfr y Pregethwr yn dysgu gwersi. Os y cofiwch chi, hwnna'n ddefnos gwneud oes oedd yn ei angor sy'n weitha. Y ddefnos yn ôl nes i wneud rhagarweiniad i lyfr y Pregethwr. A i arwyddair o ydy gwagedd o wagedd. Dyna'r arwyddair llyfr y Pregethwr. Ac o'n i sôn am ddywediad yn y gogledd, mae'n mae'n edrych ar y gymdeithas o'i gwmpas o, mae'n dweud. Os di mae'n di mynd yn y gymdeithas, mae pethau sydd yn digwydd, pethau mae pobl yn gwneud, a wedi dweud. A mae'n hawdd bod i'n gasgliad fel yna wrth edrych ar y byd a chyflwr dynoliaeth yn gyffredinol. Mae'r ddau gymal sydd yn cael ei ailadrodd, sef gwagedd o wagedd, byddwn ni'n cyfeirio at hwnna yn ystod gyfres fer yna, ac yna mae'r ail gymal o dan yr haul. Mae hyn yn digwydd o dan yr haul, a mae'n dod nôl at o dan yr haul. A mi oedd un esbonion yn gofyn y cwestiwn fel, a'i ystyried y byd mae o heb nefoedd, heb ddiw, y byd materol yma, oherwydd does yna lot o gyfeiriadau at ddiw, na newyddion da, na gobaith, na materion ysbrydol, bod ambell i fflach rwan ac yn y man yn y llyfr. Ond wrth i ni feddwl yn y ffefos nisa yn y llyfr, mae'n bwysig, mae'n rhywbeth sicr i radda helaeth yn y llyfr y Pregethwr. A mi allwch chi glywed pobl yn yr oes presennol yn siarad yn debyg iawn i lyfr y Pregethwr. Does yna ddim dysgidiaeth aruchel ynglyn â nodweddion Duw a chynllun a chawdwriaeth Duw a pethau dyrchafol yr Efengyl Gristnogol. Ac felly mae'n mynegu ryw safbwynt gyffredinol seciwlar lle mae yna gref mewn Duw ambersonol a tra bod yna bwer mewn rhaglenni cyfoeth Saesneg am hyn o bryd. Maen nhw'n coffi deud pethau fel the universe is telling me. Ydy'n clywed hwnna'n pobl yn dweud? The universe. Rwy'n syniad anelwyd bod na ddiw yn rhywle, ond mae o'n ambersonol, dydy o ddim yn agos a rhyw fath o bwer heb bersonoliaeth. A mae llyfr y Pregethwr oherwydd hyn yn adlewyrchu cymdeithas modern. Un dyfyniad enwog yn y fan yma gan Richard Dawkins. Richard Dawkins yn dweud yn un o'i lyfrau, humans have always wondered about the meaning of life. Ac meddwl wedyn, life has no higher purpose than to perpetuate the survival of DNA. Life has no design, no purpose, no evil, no good, nothing but blind, pitiless indifference. Wagedd o wagedd.
cyfan, medda Richard Dawkins. A dyna, pen draw yr ddealltwriaeth, nad ydy Duw wedi creu yr creadigaeth enfawr yma. Nad oes na greiwr i'r byd a llamrywiaeth rhywogaethau o fewn i'r byd. Nad oes Duw wedi creu chi a fi. Nothing but blind, pitiless indifference. Mae'n rhywbeth brawychus yn yr hyn o'n dweud. Ond eto, heb Duw, heb ddim yr hen ddweud yna. Pan da ni'n tynnu Duw allan o hamaliad bywyd, dyma sydd ganddo ni. Diffyg ystyr, diffyg pwrpas, diffyg gweledigaeth, diffyg gweld gwerth yn gilydd, diffyg gweld gwerth yn byd natur ac yn y greadigaeth i gyd. A'r anallu i weld Duw sy'n caru, ac sydd wedi dod i'n byd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, mwyn dod â'i achodwriaeth i ni. Wacher yw y cwbl. A mae dylanwadau fel yma bellach, fel rhoi Richard Dawkins, wedi treiddio i feddwl pobl yn gyffredinol. Does dim Duw. A mae'r agweddau yma, yr athroniaeth yma yn cael effaith niweidiol ar gymunedau a chymdeithas, ar fywyd unigolion sydd yn syrthio i anobaith hwyr. Oherwydd dyna mae'r dysgidiaeth sydd wedi olygu. Does am pwrpas i'ch bodolaeth chi. Does am ystyr, peidiwch ysmalio bod chi'n werthfawr. Peidiwch yn ystyried bod yna unrhyw beth fwy na ffaith eich bod chi'n anadlu heddiw wedi mynd i eich gofiant a darfod amdano. Blwyddyn nesaf, neu blwyddyn. A dyma pam bod y mor fendigedig yn bod ni fel Cristnogion yn tystio i egwyddorion pur wahanol yn yr arglwydd Iesu Grist. Sydd yn golygu bod bob enaid o byw yn werthfawr ac yn rhan o greadigaeth Duw cariadus. Bod o'n anghywir dinistrio bywydau'n gilydd a dwyn bywydau pobl eraill. Oherwydd yna ystyr yn eich bywyd chi, ond mae'n rhaid troi at Duw drwy yn arglwydd Iesu. Ac wrth i chi sylweddoli hyn, ac wrth i chi ddaslu hyn, mae o fel y Gwanwyn, oedd Malcolm yn sôn am blannu hadag, ac yn y Gwanwyn, mi ddaw eto o tywyllwch dea, mae bywyd newydd yn dod, a blodau yn tyfu, a lliwiau, a giliach, a bywyd yn un natur. Pam mae pobl yn dod? Nid i feddwl am byd fel lle i ystyr, colledigaeth, ond fel lle sydd wedi cael greu i bwrpas ganddi. Mae hadag gobaith yn tyfu. A da ni weld yn yr arglwydd Iesu, y cariad yma yn cael ei ymestyn tuag ata ni, yn llawn maddeuant a thrigaredd, gobaith a bywyd tragwyddol yn yr Iesu. Ysbryd bobl yn newid yn ydy. Diolch syni i ddim bod gymaint o bobl yn teimlo yn isel yn y byd seciwr arno. Ond dwi'n chi edrych yn ei bach ar be mae'r bregethwr yn dweud. Oherwydd, be mae'n ceisio gwneud drwy'r llyfr yn gyfan ydy, mae o'n trio gwneud synwyr o fywyd, ac o'r hyn mae o'n ei weld o'i gwmpas o. Ac wrth wneud hynny, mae'n defnyddio gwahanol ddilliau fel y welwn ni a ddechrau'r benod gyntaf, wedyn efo sôn am oferedd bywyd, mae'r awdur yn cyflwyno ei hun. Mae'n cael disgrifiad llawn o'i orchestion a'i profiadau. Yn adnod 12 o'r benod gyntaf, mae'n dweud, roeddwn ni yn athro, yn brenin a gwlad Israel yn Jerusalem. Diolch yn enwi, a mae'n nodi eto, mae'n bod brenin Israel. A mae traddodiad Beiblaidd yn dweud mae brenin Solomon oedd hwn. Dyn galluog a doeth, dyn oedd hefo golwyd mawr yn ei feniant o. Ond yna mae o'n ymelaethu drwy gyfeirio at ei ddeniannau ac at ei
llwyddiannau. Amlwg y gyfoethog, mae'n addysgedig, ond eto di hyn ddim wedi fodloni fa. Dydy hyn ddim yn gwneud ystyr o'i fodolaeth o ar y ddeian. A mae'n pregethwr yn ceisio darganfod beth sydd o unrhyw werth yn y byd yma. Beth mae'r byd yn ei gynnig i mor ddoeth â fo, ac mor wynidog â fo. A mae'r pregethwr yn dweud iddo benderfynu ceisio deall y byd yma'n byw yno drwy ddefnyddio doethineb, a da ni'n gwybod am doethineb Solomon yma, i fod o wedi cael ei gyfeithio efo doethineb mawr. Ond wrth iddo edrych yn ôl, mae o yn amlwg i fod o'n rhwystredig iawn, oherwydd mae bob ymgais i greu synwyr o'i bywyd ac o bywyd dynoliaeth yn methu. A mae o'n dweud, gorchwil diflas i'r holl chwilion, gan ei arwain at blinder a syrffed a wnaeth ei ymdrechion. A mae o'n dod i'r casglu iawn, a does ddim pwynt yn y fan yma. Does ddim pwynt. Ac un o brif egwyddorion traddodiad proffwydol efo proffwydi ydy bod na drefn, a bod Duw yn heri y drefn hwnnw i fod o fewn i'r byd. Ond yma mae'r pregethwr yn dweud, mae'r drefn yna wedi chwalu. Mae pobl dda yn gwynebu bywyd anodd, mae pobl ddrwg yn cael bywyd llwyd a bywyd hawdd. A mae o'n ymylu ar o'i ffigil yn y to. Ond rwan ta, mae o'n chwilio am ystyr drwy fwynhau hun, nas gweithad allan dan yma. Bod o'n mynd i'n joio mas draw yr holl beneithion naturol mae o'n gallu i gael. Mae'n dweud i fod o wedi treulio amser yn eistedd wrth draed ar athrawon mwyaf dysgedig mwyn profi llawer o weithinau ac wybodaeth. Mae'n brolio na chafodd ei siomi, ond na nwyddon doethineb ac wybodaeth i ddiwallu ei gyfringrwydd ac ateb ei gwestiynau. Mae'n rhaid chwilio am atebion, a dyma sy'n rhedeg drwy y llyfr. Lle mae'r ateb i ddryswch dynoliaeth ac amsen dynoliaeth? Sylwi bleser fel o'n i'n dweud. A mae o mwyn gweld a oes i hwnnw unrhyw werth parhaol. Ac edrych o hefo bleser ydy bod o'n dda i ddim yn dechrau yr ail benod. Yna, da ni'n cael disgrifiad manwl o'r hyn am naeth yn chwilio amdano. A dechrau fe'n gwir, ac yna da ni'n cael rhestr o faith o'i weithgareddau, o gafon o lot o feddiannau a phrodiadau. Mae o'n llys brenhinol, mae ganddo fo fwyd, mae o'n adeiladu tai, mae o'n cynllunio erddi ar ei gyfer ei hun. Mi oedd ganddo fo weision, gwneud ar rhestr ei gyd yn y darlleniad, cantorion i'w ddifyru. Mwy o orferch rhager na dyddiau blwyddyn. Ond cywbaint di o'r gorferch rhager. A ti bleser o'i hyn. A wedyn o'n dweud, mae hyn i byd yma. Dwi wedi cael y weithdau, dwi wedi cael y wyliant corfforol, ond mae hyn i byd yn wagen. A mae hwn yn rhywbeth yn y cymdeithas ni. Mae pobl yn chwilio am y profiadau a'r pleserau mwyaf gallwn ni gael. A y term dwi yn ei besau ydy bucket list. Mae'n dweud, dwi'n licio'r term bucket list. Cyn i ni ddarfod, dwi eisiau gwneud bungee jump, neu dwi eisiau mynd i'r fan yna. Cyn i mywyd i ddod i ben yn derfynol, dwi eisiau gwneud y pethau. Ond yn y diwedd, mae pobl yn sylweddoli gan nhw'n dod â boddhad, ymgyfoethogi, cael ei iddo, cael gyrfaoedd llwyddiannus, ond di'r bodlonrwydd yma ddim yn ganfod yn hethau'r byd. A maen nhw dal yn anhapus. A mae'n ystyried
y gwaith caled mae pobl yn ei wneud i gael mwynhau. A mae'n ateb cwestiwn sydd yn y benodyn, ta pa elw sydd i neb yn ei holl lafur. A mae'n dod i'r un casgliad ac o'r blaen, nad oedd y cyfan o'n gwager ac ymlif gwynt, unrhyw elw dan yr hael. O, da ni bron am mynd i sylder dini efo'r bregethwr yma. Mae rhywun yn meddwl am, ydych chi'n cofio pennill Thomas Jones, Dinbych, un mawr efo Methodisgedd Calvinau. Oedd o yn un o ddiwinyddion y Methodisgedd Calvinau. Rhan o'r ordeinion yn 1811, a oedd e'n dorri oddi wrth yr eglwys Anglicanaidd yn derfynol. Ac yn un o'i yna, mae Thomas Jones Dinbych yn dweud, chwilio'r holl byd, a'i fwyniad sydd di. Nid ynddo mae'n dal am iachar. Dwi wedi chwilio am gyfoes, dwi wedi chwilio am fwyniad, dwi wedi chwilio am brofiadau sydd yn mynd i wneud i'n gyflawn ac yn fodlon ac yn hapus. Dwi wedi chwilio gyda Thomas Jones fel y bregethwr. Mae o'n ateb yn y 4 llinell ola yn pen. Ond digon i fyw yr Iesu a'i griw, fe'n gwaredol o'r cefnir a'n chwaer. Be mae'n dweud, yn yr arglwydd Iesu, da ni canfod yr allwedd i ddeall ac i fodlonrwydd ac i ddegwyddwch yn y datguddiad rhyfeddol a Duw wedi roi yn ei gariad i ni. Gawch chi chwilio am bob man arall. Gawch chi'n ffeindio ddegwyddwch na iachawdwriaeth. Ond yn y diwedd, os da ni'n troi at yr arglwydd Iesu, ynddo fo da ni'n cael cyflawnder yma sydd yn gwneud ni yn gyfan. Oherwydd y bod ni'n gwybod bod Duw yn ein cadw ni, oherwydd y bod ni'n gwybod bod Duw yn ein cadw ni drwy y groes a'r atgyfodiad, oherwydd bod ni'n gwybod bod Duw yn rhoi bwyd tregwyddol i ni. Groes i fi oedd yn Richard Dawkins yn dweud. Difodiant o Richard Dawkins, mae Duw yn dweud yn yr ysgrythunau, does dim difodiant trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna obaith, mae'r haul amryn, mae yna wawr i chi bob amser drwy yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac ar ddiwedd yr ail benod, mae yna fflach o unig am yr hyn bregethwr. I ti drosto chi'n y deimlad efo weithiau ddarllen, oherwydd mae yna fflach bach yn adnod 24. Mae o'n dweud fel hyn, dyfynu, nid oes dim yn well i neb na bwyta, cyfer a chael mwynhad o'i lafur. Y wir, gwelais oedd hyn yn dod o ddi wrth Duw, oherwydd pwy all bwyta a chael mwynhad hebddo Mae'n troi am Duw yn y fan yma. Yn wir mae Duw yn rhoi breisinedd deall a llawenni i'w sawl sydd dda yn ei olwg. Ond i'w un sy'n pechu fe roddi'r dasg o gasglu a chronni ar gyfer yr un sydd dda yn olwg Duw. Fflachbach o leini yn Duw, ond y frawddeg ola, y mae hyn hefyd yn wachger ac yn ymlwydd gwynt. A mae mor braf i ni bod ni'n byw yn olwini yr efengyl Gristnogol. A bod ni bellach yn Iesu Grist yn dweud, sy'n eisiau chi fynd i ryw ddyfderoedd o anobaith di-ddarfod. Styriwch Iesu Grist, dywch at yr arglwydd Iesu. Mae o'n eich adnewyddu ac yn eich achub ac yn eich twisio ac yn eich llenwi ac yn eich harwain. Wythnos dwytha, dyn ni aeth arfon a fi draw i Lundain, oedd y Cymdeithas y Beibiw wedi trefnu cenhadledd arbennig i arweinyddion o Gymru a Lloegr yn Synnwyr yn Llundain. A be oedd yn drafod yn y gynhadledd oedd adnewyddiad tawel, neu ddiwygiad tawel.
Mi oedd Cymdeithas y Beibil wedi gofyn i fudiad Polarcinion i ofyn cwestiynau i nifer o bobl. Oherwydd bod nhw wedi sylwi mewn nifer o gweisi, a berig yn Lloegr, bod yna pobl yn taro hibio yr oedran yn gwbl ddigymell. O pobl yn ymddangos, a nifer ohonyn nhw yn ddynion ifanc rhwng 19 a 30. Yn dod i oedfa fel sa 23 cerdded i mewn, neu wedi bod mewn cysylltiad na'i gwahodd nhw na dim. Ond wedi bod wedi cael arweiniad i fynd i oedfa Gristnogol. Ond yna lot o ystadegau yn cael ei rannu efo fi ystod y dydd. Ond mi oedd y pwynt yn cael ei wneud bod yna genhedlaeth, rwy'n te'n cofio yna, Gen Z oedd yna. Gen Z, da ni'n Americanaidd. Gen Z. Gafodd ei geni ar ôl 1995, wedi larru ar y gwagedd sydd yn y gymdeithas. Diffyg sicrwydd, diffyg ystyr, diffyg gobaith. A bod llawer ohonyn nhw wedi mynd ar y we i gwylio deunydd Cristnogol wedi dechrau darllen y Beibl, ac wedi sylweddoli bod y ffydd Cristnogol yn cynnig gobaith a sefydlogrwydd iddyn nhw mewn byd sefydlog. A da ni'n angen gweddio bydd hyn yn digwydd yn ddwys i ni yn Cymru. Oherwydd, ydych chi'n gweld, mae'r ysbryd glân a'r waith yn plys ni, hefo ni yn hebdda ni oherwydd Duw ydy'r ysbryd glân. A phan mae Duw yn penderfynu weithio'n halonau cenhedlaeth newydd, bydd hynny yn digwydd. A da ni'n edrych ymlaen at y dydd hwnnw yn y eglwysi nina. Enwi enw, amen. A dwi'n meddwl sy'n nesaf, mae'n cynnar yn gweithio sy'n nesaf. Sy'n wedyn, mewn bythefnos, na ni fynd i'n trydydd benod, a mae darn cyfarwydd yn amser i bopeth. Na ni edrych ar y darn hwnna mewn bythefnos os ydyw angen. Rwy'ch chi ni ganu yr emyr, o na fawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Ac ar ôl yr emyr, mi fyddwn ni'n cymuno efo gilydd. A croeso i bob un fel y Malcolm yn dweud sydd yn caru yr arglwydd Iesu. I ymuno gyda ni wrth bwrdd y Cymru. Yr emyr nesaf.
Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, fe hoffwn ni gyfeirio at y rhai hynny sydd wedi bod yn sal ac yn alarus yn ystod yr wythnosau dwytha yma. Ac fe gofiwn am Mair Evans a Megan Griffiths. Megan yn parhau i fod yn ysbyty Llandochau, a mae hi wedi bod yno ers dros fis erbyn hyn. A mae mor rhwystredig oherwydd mae eisiau dod yn ôl gartre, a di ddim yn deall. Ond da ni'n gobeithio bydd hi'n cael dod yn ôl gartref yn fuan. Mae Megan Williams yn dioddef o'r Eryr o Shingles ac yn reit boenus. Cofiwch amdani hi, codwch y ffôn i gael sgwrs hefo hi. Oedd ni'n falch o gael ymweliad, oedd hi yn calon ni'n codi wrth gael sgwrs dda yr wythnos dwytha. Da ni hefyd yn meddwl am Delor Wedlec yng Nghrous Cwrlwys ac hefyd Tom. Mae cof Tom wedi pallu ers dipyn erbyn hyn, ond da ni'n meddwl amdanyn nhw. Dwi wedi rhoi Iwan Morris ar yr rhestr. Dwi wedi bod yn trio cysylltu a mae yna beiriant ateb ganddyn nhw. Dwi'n gadael negas, ond dwi ddim wedi cael ateb yn ôl. Mi fyddai'n parhau i weld beth ydy hanes Iwan, oherwydd dydy o ddim wedi gallu dod ers nifer o wythnosau erbyn hyn. Gaich atgoffa chi am y blwch gweddi. Mae yna groeso i chi bob amser i roi enw rhywun da chi'n meddwl amdanyn nhw, ac yna yn y weddi dros y cleifion, da ni'n gallu cynnwys yr enwa hynny. A dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig, a mae'n gwneud yn gweddia ni yn gwbl gyfoes a pherthnasol mewn oedfa fel hon. A diolch i'r rhai sydd wedi gwneud hynny dros y misoedd. Da ni hefyd yn cydymdeimlo hefo Joy Manning. Joy wedi colli i brawd yn Tudres rhyw bythefnos yn ôl. A da ni'n cydymdeimlo hefo'r teulu i gyd yn ei galar. Ac yn gweddio bydd atgyfodiad yr Arglwydd Iesu Grist yn llewyrchu goleuni anorchfygol ar ei sefyllfa. Nes i gychwyn yr oedfa drwy ddyfynu Salm 103, fe wnaid bendithiau'r arglwydd, a'r cwbl sydd yno fe enw sanctaidd e. Fe wnaid bendithiau'r arglwydd ac nac anghofia ei holl ddoniau ef. Ac wrth ddarllen y salm, o'n i'n meddwl pam bod yn dweud paid ag anghofio doniau Duw. Bendithion, yr rhoddion, nodweddion Duw ei hun. Wrth gwrs mae'r salmydd yn gwybod am y natur ni'n dydy. Da ni yn anghofio. Da ni yn anghofio am bendithion Duw a natur Duw. Ac yn y cymyn, da ni'n cael yr un egwyddor yn dydan. Gwnewch hyn i gofio amdanaf medda'r arglwydd Iesu. Pam bod Iesu'n deitha chi gofio? Oherwydd bod ni'n gallu anghofio. Pobl felly ydan ni, dwi'n sicr felly, yn gallu bod yn anghofus ynglyn â phethau. Ond fyw i ni fod yn anghofus ynglyn â sylfan yn ffydd ni. A pan da ni'n cymuno, da ni'n dod nôl at y sylfaen yn dydan. Gwnewch hyn i gofio. Hwn yw fy nghorff a dorwyd trosoch. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Mae'r cymyn yn hannog ni i gofio bod Iesu Grist wedi marw drosta ni a thros yn pechoda ni, fel yn bod ni drwyddo fo yn cael maddeuant a bendithion y newyddion da. A dyma pam bod o'n bwysig bod ni'n cymuno'n aml oherwydd bod o'n dweud, pidiwch chi ag anghofio am gariad Duw yn Iesu Grist. Pidiwch ag adael i'r dyddiau fynd heibio, lle nad ydych chi yn cofio eich bod chi yn rhan o deulu tragwyddol drwy gariad yr arglwydd Iesu. Gawn ni gydweddio. Dad, da ni wirioneddol yn diolch i ti am y fraint o gael dod i oedfa fel hon gyda'n gilydd. A fod yr ysbryd glân wedi'n cymell ni i ddod yma, i fod yn rhan o deulu disgyblion yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch i ti am yr gymdeithas arbennig da ni'n ei gael
lle mae dy gariad di yn clymu ni gyda'n gilydd, lle mae dy gariad di yn hatgoffa ni am yr hyn yr wyt ti wedi gyflawni yn dy anwyl fab yr arglwydd Iesu. A da ni'n dod yma i gofio, nid i gofio bod marwolaeth wedi trechu bywyd, ond fod bywyd yn yr arglwydd Iesu wedi trechu marwolaeth unwaith ac am byth. O'r nef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nhraed fod ffynon wedi hagor i gleifion gael iachad. Fe wnaid tred yn ebrwydd a phaid a llwfwrhau. Os flaen mae drws agored na ddichon neb ei gau. Ac yma da ni'n deud haleluia wrtha ti a chyda'n gilydd oherwydd yr iachawdwriaeth a'r gobaith rhyfeddol yma sydd yn llewyrchu ar yn bywyd ac ar yn byd drwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae drws agored na ddichon neb ei gau. Ac wrth ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n cyffesu'n pechodau ger dyfron. Y camgymeriadau da ni'n gwneud, y geiriau anaddas da ni yn ei siarad, meddyliau anweddaidd, meddyliau llawn casineb sydd yn gallu dod i'n penna. Da ni'n cyffesu nad ydyn ni wedi gwneud gweithredoedd da y dyliau ni fod wedi eu cyflawni. A da ni'n cyffesu bod ni wedi gwneud pethau na ddyliau ni fod wedi gwneud. Ac wrth ddod yn edifeiriol, da ni'n gofyn am faddeuant, nid oherwydd yn hyddiant, ond oherwydd Iesu Grist a'i farwolaeth ar y groes. Am bod ni drwyddo ef yn derbyn maddeuant llwyr ac yn cael cychwyn newydd, oherwydd fod yr Iesu'n golchi ni'n lan. Ger dyfron di. Mae'r peth yn syfrdanol, a da ni'n addoli yma gyda'n gilydd. Ac yn awr, da ni yn gweddio bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd trosom, a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd erin mwyn. Gofynnwn hyn yn enw rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Gan edifarhau am ein pechodau, deuwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara'r gwyn yn arwyddion o'i abersef drosom unwaith ac am byth. Deuwn felly yn llawen a gostynedig gyda meddyliau agored gan fod holl gyfrinachau ein calonnau yn hysbys i ddiw. Deuwn yn waglaw gan bwyso'n unig ar aberth Crist. Deuwn mewn ffydd at ein gwaredwr, oherwydd yn ef tosturiodd wrthym ni, gan ei draddodi drosom ni. Yn ef caiff y gwan nerth, y lles gadfiwiad, y trist bob diddanwch, y diobaith hyder a'r pechadur faddeuant. Trwy ras Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fe nerthir i wrthwynebu cynllwynion y diafol i drechu galluoedd y tywyllwch ac uno mewn moliant gyda thyrfa'r gwaredigion sydd bob amser ym mhresenoldeb Duw. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawni ni hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi fo ddiolch efe ei torodd ac ei rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf.
Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch i gofio amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Fe ganwn yr emyn olaf ar yn heistedd. Chwennych cofio rwyf o hyd am Galfaria. Man hynota'r byd i gyd yw Calfaria, a'r geiriau sydd yn dilyn.
Wel, diolch i chi am ddod i Roedfa. Mae wedi bod yn braf cael eich cwmni chi. A diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Da ni diolch i Helen am y gwaith wrth yr organ, i Gwenda am ddarllen a gweddio, i John am y dechnoleg, i Jill a Gethin am baratoi'r elfennau a chroesawu. Gwaith tîm ydy bod yn eglwys, gwaith teulu ydy bod yn eglwys, a da ni yn mawrygu y fraint honno. Gawn ni rannu y gras efo'n gilydd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.